Malik. Moi toh ami la mota muchin toh ami osor ke log kuribole jai kena ahibo koina moi bi ena aha la ase aji toh. Moi jun etia khabole bi eku bi nai o. Moi jun puisa bi nai aro khabole bi nai, ena hoa para etu mangi na aha la ase o. Lady, apuni khan nisina dukhiya khan he modot kurina aha ase. Kile modot nakuribo? Apuni khan nisina modot kurise koile toh Isor para blessing pabo. Aro paisa toh kiman lage aro ki lage etu toh eku nai, di dibo toh. Tui mon dukh nakuribi de. Aya, bishi khushi paise, modot kuribo ena koa ke, ki kam lagi ase etu toh sob koi dibo, hoile bi bishi sorom lagi na, tai ena mangi thakibo hoile bi bhal nai na, etu para. Aji toh ekdum upai nathaka para aha jai ase. Lily, sorom nakuribi. Aro la paisa toh. Etu lobi. Aro pungja nahole aro kobi. Aro moi la number ase etu ke. To aji toh ki ki lobo etu para loi thakibi. Hey. Ya, Malik, bishi khushi paise de. Moikhan nishina nathaka khan ke ena modot kuri kurina kura toh ani la kam ke bishi blessing pabo aro ani ki kuri ase etu ke bi aro bishi bishi extra pabo. Bishi khushi paise. Hey, Lily, apuni la mota ke na, ekbar moi logote log kuribole kobi. Moi la kam bishi ase, etu olop kam kuribole na. Acha, toh thik ase, Malik. Moi toh olai ase. Bishi khushi paise. Aro mota ke mati dibo. Tai etu etia moi para loa la bi tai kam kura la para he adjust kuri na na. Moi jun enai kuri sabo de. Thik ase. Etu khan toh eku nai na, kuri lebi na. Hoile tu la mota he moi la osor te ekbar bhal kam kuribole de. Oh, acha, acha. Eku nai, etu khan toh nakurile hoi jabo. Oh, thik ase. Popo. Etu kokoi ekta ase na. Puila bi moi jun para puisa mangi thaka la malik toh. Etu para toh tai osor te ekbar ahibi, kam kuribole kam olai na ase. Toh aji ekbar log pabi ena koi thakishe ho. Acha, etu manu toh eman khechera ase, aro aji toh tai ki bhabna kurina, ki dimag ahina moi jun ke modot kuribole bhabna kurise ho. Aiya, Popo, ena nokobi o. Ki la kam hoile bi paise koile ene kuribo lage o. Hodai takhan ke dhar mangi na hajira jabo, etu terao naparibo, ena sorom pai na thaka la toh kam pa time ke toh khushi pai na tahan la niche te jai na ki la hoile bi tahan ke modot mangi na kuri thakibo toh kali porsun bi. Aji ena mata time ke khushi pai na jabi. Thik ase, apni ena bhabna kurile toh jai kena log pai sabo, kina hobo. Etia tai ghor te ase niki? Hoi, hoi, ghor te ase tai. To moi ekbar olai sabo de. Thik ase. Oh, malik. Oi. Ahise de. Thik ase. Maiki para, apni para matise, ghor para aha to. Thik ase. Popo. Oi. Kali toh apni toh moi khan la kheti jabi. Tate kam kura khan bi ase. Toh 2 minute la kam ase. Toh tate jai na ahibi de. Thik ase, malik. Hoile bi moi ke bhara sara bi nai. Aro poisa toh khujra mujra karne poisa olop lage o. Poisa iman kamai na poisa bi nai naki? Ki kobo, malik? Maiki bi iman sundur rakhi na, paisa bi ek toka bi nathaki na thaka toh. Etu khota nohoi toh. Sabo paisa bi kiman ase. La, toh etu loi na jai jabi. Thik ase, malik. Toh hoi jabo na bhara karne? Hoi jabo, hoi jabo. Bishi ase etu toh. Toh moi aji sam te nami jabo. Acha. Thik ase. Toh jai ase moi, malik de. Thik ase, thik ase. Lily, ase na? Hoi, hoi, ase, ase. Ahibi, ahibi, malik. Ahishi naki? Etu, ahisu to. Oh, buhibi, buhibi. To Lily, ghor sob thik thak ase bare? Hoi, hoi, sob thik thak ase. Etu yate rakhibo dei. Oh, thik ase. Aya, malik thik thak ase bi. Koa toh eni niyom hisab te koa ase o, hoile bi Pupu bi jaise, jai kena iman din hui jai na aro puisa bi pothai dia nai, etu para bishi khali hat te aro bishi dukh te ase. Etia use kuribole bi nai ena lagi ase ho. Eh, Lily, apuni bi Pushpin bi ahise, ahina moi la number bi ase etu ke to iman dukh te kile thaka. To moi ke phone kurina bi kobo lage. Mota naha aru ki? Aru paisa bi nai, etu bi rakhibi. Eh, apuni nisina sundur khan to iman sorom te nathakibi na. La, etu bi rakhi lobi. Nai, nai, eku nohoi, tai para hi pothai dile use kuribo to, eku nohoi, eku nohoi. La, la, lobi la, iman sorom nakuribi. Etu khan nisina sundur chukri khan na, over. Nira sorom nakuribi na, lobi, kam ahibo. Thik ase, thank you to. Eh, Lily. Oh. Tension nakuribi na, mota para napothaile moi ase to. Paisa to ase to. Aya, malik, ena nokuribi na. Dusra khan para bahar te dikhise koile to, moi jin to line mari na, alak negative te thaka nishina hi bhabna kuribo to na, ena to nokuribi. Eh, yate kun bi nai, aru kun ba thakibo. Eh, Lily, moi jin to aji first time nohoi, enekai aha ase. Tu ki sorom lagi ase, aru kun para bi nathakibo. Hello. Paisa bi ase, aji to hotel te bhat chat bi khai lobo. Thik ase, moi bi enai bhabna kura lai ase. Ghor te ekla ekla khai thaka bi bhal nai na. To aji to ena jabo de moi jin na. Thik ase. Ai, chalo. Ai. Lily. Hau. Ase na? Oh, hoi, ase to. Aya, dukh pa na. Bishi dukh paise de. Aya, dukh pai thakibo, bui bi yate. Iman joldi ahishe, hoile bi olop din thaki na ahibo ko nohoi. Kam bi joldi khotom hoise. Aro khobor bi biya biya khobor jungle te moi pai thakise. To aji to ahi jaise o. Aro Lily to kapra to apni to notun notun kapra to kut para olaise o? Aya, baki para loa ase o, satini khan para belt khula para etu to baki la ase. Moi bi bishi thanda hoa para winter karne ekta ena loa ase. Ekdam change hoi kena ase ro aji moi aha ro. Kina dikhar para koi ase o, change howa, eku bi change howa nai to, moi to apni ke rukhi thakishe, kam kineka kuri kena ahibo, aro kineka ase ena etu khobor hi rukhi thakishe to. Aro program to ena kurise, sathi moi jun to kali to jungle te khomabole jabo. Dui din rati nishina to jungle te khomai kena ahibo. Dui din rati para punji jabo? Hoi, enakai ase. Etu bar to shikar kuribole jabole ase. Kam din hoi kena na. To ki ki chutu mutu janwar hoile bi loi kena ahibo kali to. Aji to bhat chat to hoise? Hoise, hoise, etia chutney banabole ase. To gao dholo pani to kina ase? Ase, ase, gorom kuri dise. Moi kapra sapra lo, to etu bathroom te ready kuribo. Acha, acha, thik ase. Ya, but call kuri nai khobor dibo. Moi bi na thaki bole nohoi. Oh, hello. Huni ase? Aji to nahi thakibi de. Oi, mota bi ahi jaise. Aro kam khotom kurina ahishe koina iman joldi ahi jaise to tai to. Oh, thik ase, thik ase. Hoi, hoi. Call bi moi kura para bi kuribi de. Apni call nokuribi. Oh, oh, thik ase de. Lily. Oh. Eh, ami to jai ase. Ghor te sabi, aro ghor te bhal para thakibi, bahar te neberabi de. Thik ase, thik ase. Kicha la de iman bhal bi olaise to. Jun photo bi iman bhal olaise na. Aya, aya, iman gas nai na, moi dorja bon kuribo de to. Thik ase, thik ase. Dikhibo na. Dikhabi na. Etu jana para aha to moi. Tumi jun to na. Moi poila para jani thaka ase. Aya. Aru tumi moi ke thoka di ase na. Moi tumi ke sob di kena ani kena di ase, aru tumi moi ke thoka di ase na.